Saluran kusut. Kong, gimana nih ya? Lagi di rumah baik kita orang ngapa-ngapain lagi. Ya, ya bagaimana emang lagi musim corona begini? Iya, jadi kagak bisa kemana-mana. Mana bisa kemana-mana kita? Ya udah kita ngejedog di sini. Jedog. Bagaimana bisa? Jedot. Ya, yang orang pulang kampung be ora boleh. Iya. Gua tadi gua pulang kampung tapi kagak bisa gua. Nah itu. Kenapa? Ngerti kan? Ya ntar lu pulang ke sono, orang bisa balik lagi. Bagaimana? Iya juga, Nah, iya. makanya. Di lockdown, lockdown. Lockdown itu, Iya, kalau- lockdown ya. Iya, kalau bahasa sononya lockdown. Bahasa sini Kerangkeng. kerangkeng. Lu nanya bahasa Inggris sama gua. Iya, betul. Lu gua bahasa Indonesia aja remet bahasa Inggris. Lu ada cerita kagak? Tentang corona kali, lu ada cerita? Oh, kalau corona gua ora ada ceritanya. Terus? Tapi cerita yang apa? Orang kagak bisa balik lagi tuh kayak gitu. Ada itu, mending orang pikun. Nenek-nenek udah tua. Nenek-nenek udah tua terus? Iya. Kenapa dia? Ceritanya begini. Itu kan ceritanya ini nenek-nenek pikun. Dia pergi tuh dari rumah. Nah, orang pikun kan orang tahu jalan pulang nih. Nggak tahu dia Ya mah. udah dia pergi besok sama anak kakinya dia dah dia jalan. Ya. Jalan, jalan, jalan jauh gitu kan. Dia bingung nih, waduh gua pulang bagaimana nih kan. Nanya sama orang, Pak, tahu rumah saya nggak? Ditanya, emang nenek rumahnya di mana? Lah, saya kagak tahu. Orang pikun. Pikun. Iya, terus? Waduh, kata bapak, wah repot ini mah. Udah ke kantor polisi aja dah, Nek. Gitu kan. Kantor polisi di mana? Ini lurus aja, belok kanan. Oh iya dah. Terus? Udah terus tuh nenek-nenek jalan. Dasar orang nenek-nenek ya pikun. Iya. Bila nyasar jalan. Malur ngidul. Pas kagak sengaja dia ada di tempat razia PSK. Nenek-nenek. Iya. Oh, iya, terus? Wah, nenek-nenek ngeliat tuh PSK lagi dibarisin kan. Iya. Wah, kata nenek-nenek, lah itu ngapain nih orang pada baris begitu, wadon-wadon pada botol-botol bener gitu kan. Ah, kata nenek-nenek. Iya. Waduh, dia ngeliatin, penasaran sama nenek-nenek kan. Iyalah. Samperin sama tuh nenek-nenek. Ah. Wah, kan samperin, dia pikir orang pada baris ngapain nih. Samperin. Lah itu nenek-nenek ikut baris di bagian belakang nih. Dia ngikut? Ngikut baris. Di barisan PSK? Di barisan PSK. Iya, terus? Nenek dia kagak ngerti. Dia di situ kan. Ah. Wah. Dia nanya tuh nenek-nenek, iya kan? Neng, neng kan gitu kan. Ah. Neng, ini ada apa ya pada baris begini nih katanya. Heeh. PSK namanya kena raja kan kesel, nggak nyautin. Heeh. Ya mbak PSK kesel kan. Iya. Tuh nenek-nenek nanya lagi. Neng, sombong amat sih Neng. Ditanya nggak jawab. PSK masih diem. Apaan sih nenek-nenek? Ngapain lagi Nek di sini gitu? Heeh. Dia nenek nyaut. Lah kan saya pengen tahu. Ini ngapa sih Neng pada baris begini? Heeh. Kesel nih PSK. Iya. Nenek mau tahu ngapain baris? Iya. Ini kita mau bagi-bagi permen, begitu kata Oh, PSK. bagi-bagi permen. Kata PSK-nya. Si nenek mikir kan, waduh, bagi-bagi permen nih. Lumayan ya kan? Lumayan nih, gratisan. Heeh. Ikut ah, dia baris di situ. Iya, terus? Didata kan, ya, Iya. satu PSK, oh, satu data, nama segala macem data dah. Masuk, masuk, ya kan? Tet, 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 tet. Lama-lama kan nenek makin maju tuh. Heeh. Makin deket ke petugas kan. Ini nenek-nenek paling belakang barisannya. Begitu dia selesai tinggal nenek-nenek sendiri. Tinggal dia doang. Iya, petugasnya bingung kan. Nenek-nenek. Petugas masih laku emang ini nenek. Ada yang doyan apa dia? Itu dia. Petugas lagi mikir, baik. Buset deh kan. Terus? Petugas begini. Nek, nenek kagak salah. Jawab tuh. Lah kagak. Emang salah ngapa gua di sini? Waduh, si petugas bingung juga nih. Ini nenek beneran nih baris di sini. Lah iya kata nenek, emang apa? Waduh. Enggak, itu yang tadi pada baris mah pada masih muda-muda, Nek. Masih kuat-kuat. Iya. Si nenek bilang, "Lah gua juga masih kuat." Begitu. Petugasnya nahan-nahan tawa kan. Begitu kan. Ya. Wah, petugasnya akhirnya nanya juga. Lah emang nenek masih kuat apa, Nek? Katanya yang lain pada masih kuat, nenek masih kuat apa? Kalau kan nenek pikiran permen kan. Iya, permen. Dia ngomong, Lah, Pak, saya mah timbang jilatin dong aku. Goblok, nenek-nenek. Jangan lu bayangin. Itu makanya lagi musim lockdown ini nenek-nenek jangan keluar dah. Iya, Cuma bener. Ngeri begitu doang. Iya, bener, ngeri jilat.